mai le tala le tusi sa mai malau whafunfonga. E tupu le whatutua o le tangata kerisiano. Il soifuanga o e soifua mu uolai ona o le taulongolongo. Ea. Ma, le mafuanga foi lea e le no fwa iai la auto au na whatu waa le nei. Papali i fio i waa ta ula mo le lua. I whaiva o taulongolongo. Ea. Ma fua isia. O te talitonu Samuel ua tunu upele. E leo toi pō malai i lau silafanga. Malau tapua inga mamana. Ia. O lau sila mai moa. Matulanga o tātu tu iai pēa. Le muli papanga. Ma whai o tapua inga. A wā upu whai o le tā malo. Ia. Samoae le atunu pele o te ioe ma o taliton ia ua whaafonga le langi. I lo o tau si ufonga mo sa tātou leo. I lau te talo ma lau te talo. I le ao ma le po o le po ma le ao. Ia. Tui nātu i le taita inga lo tātou te mā wha le langi. Ia tulanga e pei ona lunga la loai. Ia upu whai o le tā mālo e pele ia te oe. Pele ia pari il nei e talano atu. Ia oi. Mele wo manatuai sa moaile o atunu pele a. Ia, ele lei foi on toe tosol ta fala. Ia, ile nei foi tula o le tau li ngolua i ta maftanga fai pea mal ta por klan. Tampo ua ai le polango. Ia. Mele Samuel o atunu pele a. A fia mai ama tala au mai. Le pa ia oe le atunu ue pele i le fatua pali. Se o tātou fale talitala. Ia. Se o tātou whelonga tai. Ma tātou wheutanga. Au maia le tō whā ma le whau tautanga i a te oe Samoa. E poupou wai se tātou tuu musu. Ia. A wālava le wha fonga tā puai. Alo tātunu. I so se tafa le laulangi. Ia ai mai se. Le tā puai mai. O tua āma mātua. O ainga. I to tonu alo tātunu pele o Samoa. Ia. O nau whapei fole e ilu loto le nei tū lao le aso Samuel o atunu pele a. Foi pea le wha mua, le wha sangi, le vi inga i le tapa au silila. Ona o lan teitai i lo outou saifua mo le tātu ola. Ia, le foi o kako wha sanga, ia, i le tātou por kalame fai pea i le tolu aso le vai aso. Ia. Pe lava na ou. Ta ua Samuel atunu pele. Pe titi pete. Ai au. Ona ou longo ia te oe malau tāpua inga mamana. Malau tāpua inga mamana. Ia. Ua. E silsila e Samuel. Ile au tū. O le motu ngā akwa, ma le motu ngā manatu, wha tampo ua ai le polan. Ia, ile nei fo ia suma limo le nei masina, se te manua afe lua sumaltasi. Le aso lulu ia teau, i te tonu au te aro nei. Ia wha pena fo le tātunu pele o Samoa, au se talia, ia, maisi atunu o le laulangi. O lo wha pena on tātou leina tutusa. Ia, se vanganai foi. Ia le pa ia man mamalu o si o tātou atunu. I te tonu o le United States o Amerika. Ia, mona. Stete mona teletore. Ia, walo whapena o nasa school whāle nei ia te oto. Ai mani lei taimi a ve ia. Le leo whātau wa o la auto o wauna. O te o whalofa
ia ma o whaatalofa tuai Samoa le atunu e pele le fatu pali i so se tafa ma so se tulu inga o le lalolangi o lele o lo e sa ili maloa o lo e nopia iai ia whapena o na tātou whai ai whaiwa tulanga e pei o na iai li tangata malana e whai a wale atina ina o ainga lumana i manuia o whanau le kale sia pa ia le tua ia ai mai se le tama tongi a wā Samoa malana whainga malo ia Samoa pe lawa no whai atu au ke ioe ma au tonu ua no foilo ma no fosila fia o tātou tunu i tūlanga e pei ona iai iau pu whai o tā malo ia ma fuisa ua foi Samoa e lo tātou pele ia o le aso ana nafi le aso lua i tonu o Samoa le aso suma le wha o le masina nei o se tema lua afe lua suma le tas ia sa whapena o na usu iai ia le fono mamalu al palimene o le tā malo ia whaatalo noi nai tūlanga e pei o na au tā ua li tele o aso le tā whilo e o se aso sa whapena o na moimiti iai ia la au tau au au ia ai mai se lau tāpua inga Samoa se e whaafonga mo tātou whalonglong. I tūlanga fo i e pei ona iai, ia le whaatatianga, o le tala au tu o le tupe, ia, o le, nei fo i tausanga lua afe lua sumalatasi i le lua afe lua sumalua, le urua i talo le tupe a le whainga malo, a le whaatua tua i le tua Samoa utasi, ia, a tato iai i le talo tupe Samoa o se fifianga tele lea i le whalongolongo ma le mai taunu nofo ala auto o una malau whaafonga i tūlanga e pei ona alanga i nai e lana fionga i te maitai minsta o tupe o le tātunu mo mori le anganga whaafetai tele whaafetai malita ele o le whatu pali i lana fio lava tā pena i le ngangana e folau wai. A walau whaafonga tā puai. Ai o le lava tā pena i tūlanga o fuainu mela. I le whātātianga o le tala au tū o le tupe o le tāmalo. Lua. I lau mai tau Samoa se o lele ua pa utonu le ulu o le Samala i tūlanga o le loto i whale o le tātunu. I lona atina ina o le tātunu i tūlanga e whapena o na whesosoni ai le tāwhainga malo ua e whirwhiria ma tātou tō fia Samoa e tūla i mai ina ia whapea o na lātou kapiteni ina ia le sā o le tāmalo, i le nei pae inga si fumalawhitu. Ma o le opu tau tino, a pali i lau tau o nei tūlanga e pei o nei ai. Ia, le tala utu o le tupe i le aso nafi, ma le whaalongo longo lau tu o. Whaafetai tele. A wā mamau, ma i lātou ma le whainga malo o le whaatutua i le atua Samoa utasi. Ia tūlanga e pei o na avea ma a lātou anavatau. Ia le wha mua i o tātou tangata. Ua whapena o na le ai ni whaunga whale titele e pei o le mea sa whapena o na ave i ai le wha mua. Ia ale hero pipi a o lātou tūla i mai. I tūlanga o le teita ina o le tāmalo. O le whaua e o le whale. O le whatula ia e o lea. Ngā ruenga titele. 4 miliona e whapena. O na tū ina iai. I lea kon kalate. Ma lea kon kalate. 1. Whaafetai le whātutua ma le whātōwhala inga. O tau fi ai.
pei o le wafu sa fufua, e whaatino i whale ata, ia, i ngātai whale o le fioanga o vai Yusuf, ia. Ai ale maketi sa whapena on tau fufua e whaia i son, ia le ua matua whatatia nei ngā lueng te tele maisi ngā guenga, ai ole fisili. Ana se anoa e tula i mai le hero pipi ma whaatau uina, ia nei fufuang whai sa whapena o na lātou tala noa ina, i le pae inga spuma le ono e tula i mai ona whaatino, o ai e manuia. O le fisili na o te fisili e pia sa moe malau whaafonfonga. O le tali manino a pali i la auto o ona, ai maisa le tāpura kalame whaiwhai pia whaatampa ua ai le pola. Se koe manguia ia le hero pipi mo lātou peitai. Ai maise o company e lātou te whaatinoina ngā luenga ne. Ia. E whapena tūlanga sa mai tau pia i le tele o ngā luenga te tele. Ai uane. O lea ua tau fia. Ia. Ma lea whaatau nuina. E le whainga malo o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi ia tūlanga. Ai ua mai le whaamumua i a te oi. Ina ia lenga tutu sai. Le o lo maua mea i ona lima. Ia. Ma le tangata tau atia ai nuu i tua. Fio anga i tua ele ngata i tu mua a pule ono i salafai. Ia. A pule ono i salafai. Ma o se fie fianga ngā. O le loto la auto o ia i tu langa e pei ona iai. Ia le tala au tu o le tupe. Lea sa fongaina. Ele minstao tupe. I le aso na nafi tutonu le moto fono o Samoa. Aso fo ia nafi ia. Sa whapena ona. Sa iai ma malele iai lana fionga i te mai tai pānia. I lana launga ma leulua i launga. Ia o le nei noa fo inga. Se furu ma le fitu. I lana launga wha minsta. Na talinga i fie whalongo. Ioi, lo outou pa ia ma lo outou ma malu Samoa. Ile male lenga e esel tawa wal upmoni mal upto tino la auto. Se walong tino long fatu. Ioi. Ia le taulongo longo ai maise o le sa anga i lana fionga il te maitai palipia. Na fionga il fongfitrai il fono, ma lo le fatotoa, ma lo le toa. Ioi. O le ulu ai fono, o lau tula i mai i tūlanga i pe ona iai, ia le tōwhia ina o oi, a vea ma whongwhitalai le mota. E le selul por kalame, al kampo ua ai le polango, ai maise, le pa ia ma le mamalu o Samoa, i lau ngā gueng whai. Mai le aso na nafi, se i o mai, i le aso na nei ma le tai aole nei, a wā, e ngā guenga whaua upea. Ale fono mamalu o Samoa. Ia, ai asu Yusufo. Ua marie sao le whaafonga Samoa. I le lava tā pena. O tūlanga e pei ona morita iai. Ia le whaato whaala inga. Ia, iau tau whina ngalo. O le whalau tau ngolongo. I le upu manangana. Mo mori ai. Le anganga whaaftai tele. O pali i le nei. Ia e maisel tāpua inga Samoa. Ia mal tāpua kalame whaitampo ua ai le pola. Lava tā pena. O le upu moni, ua tau nu upu re atu. O outou lava. O pāsina, a wā upu whai o mano. O outou lava sa wha ia mai i fui. Ma tumu. O la au tele na tutofi e Samoa. Ia a wā. O na upu whai. Ia ma le whainga malo o tātou. Ia tātou. Tāpua i pēa ma tātou whalongolongo. I tū langa i pē ona iai. Ia le whono usu. Alo tātou nuu Samoa. Ia. Ai o nāre men kupu Samoa i aso. Nāre men tupu i aso. Ia. Le aso suma le wha. Le wha pēnā ona. Tūpo ina e usu iai ia le fontanga le palemene pe ona outou whai
e tu ina tuai se la ngona Samoa ma lau tāpua inga i le nei tau ni ngalua o le tā mafutanga. Ia. Whai mai ale au tu o le launga whakampo ua ai le polango. I le tā mafutanga ma le tā whalatoso Samoa ma lau whafunfonga li nei tu lalaso. Se o satia fua le ave ave le fua. Ia. Ma fua isa. Ma fua ono whaingal ki apo. Ia. O whaingal ki apo. E se ari pari i ua. E whape mai ua satia le ave le fua ono whaingal ki apo. Ia. A Samoa lea ua e silam e mai moa. Wale ngata i tutonu o le tātunuu i lana tāpua inga a o fafo mai o Samoa i le lalo langi ato. Tala ave o meana tupu i le aso nafi. Ia. I le solo wha malosi a tui la epa ma le hero pipi e anga i ato i le mota fono i tia whau Samoa. Ia. O leo putau tino wa uma ona longo. Wa uma na tu watu le awea i malongo i latou. Le ai. E tau te le awa. Ia. Ai o le aso na nafi i Samoa sa whatau i nai. Ia la ngono tu ila e pai pei ona tu a langai. Ma ia whaolo a tau i nai. Ia. Ma tō mu muso ai. I fina ngalo ma loto o tātu, ai mese i tu malo, ma e langolango ina le latu vaenga whaupai. Ai se anto e langa ai, e le o le Samoa lea. I tūlanga e pe on taunu ina tuai ua poloka mai e li i malu o le malo. Ai se. Ai se anto ua langa ma wha leo ai se langona ina ua mai tau ina. Ia le tūlanga ma ua lunga o le pui puinga a malu o le malo. Ai mai se o pā sa whapena ona sio inai ia le malai tia whau anga i atu i mōta whau. Ma fua isa, ma fua ono le pui puinga. Ma fua ono le saonga le mua o te ta i Samoa. Ma fua anga leo. Ia. Ai sa na laina whatino e malu o le malo, le maua lunga. Le lato ngā luenga whatino i le aso na nafi Samoa mlau maita. A wafo i wa ova mare masina o tu o langa tu i laipa. Ma tau te leso la muli. Ma e leso la muli lava. Ia. Le nei vaenga whai la tau te savaria. Ma e le ai sesi. E tau fia i mato. Ia. E le ai foi se vaenga lo tu lafo. E poloka i nai lo mato sa alo tau. Ia. Ua mātou longo i o mātou tu malo, mai lato uma, e lango ina, le vaenga whai e le hero pipi, ma o mātou ai, seo mai e whaula mātou, whaula mātou, ia. Leana tau nuu, i le aso ana nafi Samoa ai, malau whafunfonga tāpua, ai maise, ia, la autou mai mo atu ma le tātou mata matatu. O le alme te lentu, ia. O le upu tau tino Samoa e le tātou Paul Kalami. O a umala au o lo i tonu mātutu i lea no fuanga. Le whafsanga i o le mota fono ma le malai tia whau ma te tonu o muli nuu i lau sila mani o Samoa. Se ua whai le kalo le puo. Ua whai le talo le ulu. Ea ai. Aisha. Talo wha. Ua sa tia fua ma ave o le lao. Ia. Ina ua vea lona polo e tua ia. Ia. Samoa le atunu pele Ia tulanga nai pe ona iai ia tala ave o le ulpo lea sa avea lona paolo e fa paolo ngi ai i lato umal nei malo lato te taru ai ua le usta ia le fato nunga le tulafo taru ai lo lato le talia ina ia
o le aveai mai lana fionga i le fonfetalai o le motofono o Samoa. Sa faita sa moai ma lau whafonfonga ma le tātou Paul Kalame whai pēa ai e umai le asora nafi le wha moe moe o tuila e pā ma le hero pipi. Ai o le asora nafi sa moai ma lau whafonga e matau tia la fonga. Sa whapena o na mai tauina ma tu o langa iai ia nisi o sui o le vaenga ale hero pipi ioi pe ona tu o langa ia le tofa ia le ala le pule limoni ku mako si o mako aku yo ioi wala ku ngau ia tupere atu wala ku ngau ia tupere atu upu whapena na tu o langa ai ma whai ai i le whainga malo sa e tofi sa o whea sa wai ia langona ma ia manatu o whea sa wai o le manatu ea o le tu o langa le tangata le mawhau sa moai ma lau whafunfonga e leo malama o le Samoa ma ul sa i tu langa i pe una taun whai ai ia le tā whainga malo fau i le tala au tu o le tupe lua afe lua sultasi lua afe lua sumaru ma nino le ai folinga o ni la fonga ua whapena o na toi tu a langa i tangata i lana na whai i lana na whai o se tala ave i le whaafonga a sa moa i tu e whao le lola. E tu langa i pe ona i le ason. Le reita o li gonua sa moa e mal tātou tāpua inga ia ai mai se fōi. Lo tātou sa iri maloa i atunu ese. E whaiva ese fōi lu pepe i tu langa i pe ona iai. Ia le nei fōi tai au ma le nei aso i tutonu o lo tātou. Ono tu langa. Ua whapena ona anga i mai pēa ia tuila epa mana vaenga. Tau mo whai pēa so la tua panoa e o ai tutonu o le mota whono o Samoa. E offo le loto, offo le mawhau. E offo le loto, offo le mawhau. O ame ua tupu Samoa i le asoro. Se tā lofa i leo whainga luang pa ia le atua. Tā lofa i le ainga sā le bi. A wafo i wasati a fua, le mawe ave le fua i le lato ngaluang whai tu tonu o mota. I so se nuu ma so se a fio anga o lo whapeo na lato whaano no manuai i le tatalo i le ao ma le pō ma le. Ai sa o koe apa i eiku i la e pā. Mara vaenga le hero pipi. I tai o e kālesia. Ai maise. O sunga i ali whai whi au. E pei ona maita wina i le asone. Ai sa. Ai sa ma whai ngaelo ai tu i la e pā. I le aina sa le vi sa moai. E pei la wana e silfia tu la nga sa ngā la lo ai. I le wha moe o tu i la e pā. Mana vaenga whai mai lātou te pui ala i hāt tau tangata. Lea sa lātou whaatino i nai, i le nāpai inga, se fulu mo le ono o tuana i atu. La fonga. La fonga leo whainga lung tutofia le atua. O lo uofo lofa, ma le tātou uofo lofa i so se tapua inga ma so se e kālesia. Awa, o tama, o whapena, ona whaarea ia i au pa ia mo magu sa moai pe lava on malele ia le tama ainga. A vea au tou ma whaao o whaarpe. Talofa i le maave ave le fua i le pa ia o le au whenga luenga ua sa tia i le asorne. O lato savali ai ia tia whau. O lato savali ai le mauta o le malo. I tūlanga e pei ona tau mawhai ai ia tuila epa mre vaenga.
wa uma pomu safa pena ona tau fai ai tula epa mare vaenga ile tele o masina utone yatu maso ya ala fisi e sa we ko apai e sa we to apai le ufinga lung tofia le e sa no o lava sa moai ilana fionga ile au malu o le malo mare masiofo aya le sui al fono a sui tofia mala fle le sa mai tawina le anga iatu i mulu le anga iatu i tia fau ya sei mo mori se tu olalo ile fainga malo le fatu tua ile tua sa mutas ai mai se lana fionga il fonfitlai il mot fono sam ina ya fa ka winga le mana onga o tuila epa male vainga ya fa ta winga le mana onga o tuila epa male vainga ina i fa pea ona fa ta to mo fale tonu o pu fire yo in kaufia o le fisilinga o ina taufia ilato o ina taufia ilato o la tu sa tu tofi mai e fio anga manu o i tu malo safa pena ona latu si au si lima ma latu tofia ilato sole o to le ave am fai pule o le tatu tu malo le pa ina sumba le fitu o ilang kaufia le oiko o le sini la sa bo ma lo fa fon o le tal sena ka ofia kuila epa yo o le tali tu sa na ta ofia tuila epa na ta ofi e o to sui mai tu malo sa to fia ila tone no la ko leuska yo leuska il tu la fono leuska il fa vai o le malo tu to tasio samo la ko la Aisha le nei aso ma le aso na nafi ia mangisi aso lumana Aisha ua to tuli ai ma fa sifo ai le au fainga luenga pa ia le atu kalo fai kalo fai atu talo fai ya talo fai le pa ia o le tua ua fata sina ona o fainga le dia polo mon au ya lau tino le apalisa mo ma lau fa fonfoka no ole putokino le taluai le fau malo taluai le fasili au pule taluai le fia malolo i se malolo se tamani i mai la matanga ina wa uma ia le filifling file datu ile asoiva o ape lila o le tausanga le ya samanatu tuila e pai tūlanga uma e pei ona ia tau mawhai ai lea awala ma lea awala palpala o le awha pēnā ona ia manu malo le ala lea sa moa e le ave se ai le tu alanga ala o tau au auna ma le tātou por kalame wha tampo ua ai le polang e molita i ai lea nganga o le whaafitai e molita i ai lea nganga o le whaafitai i lana fionga i le whaamsimsili ma le mamalu o le whaamsino. Ma fuisia, ana le se anoa, le tuto tasi ma le maros i anga o le whaamsino. Se ua le iska ua Samoa. O le upu tau tino na, ua le aise ta ua. Ua tūlai mai, se whainga malo whakomunisi. Se whainga malo whaikiki la. E nātita ita ia oe Samoa, maule Samoa, i le pae ingal nei se fulu malfitu. Awa foi o le boi mitinga le tiapo. O le moi mitinga le tiapo. Le sa o tau whaafonga mo mori mawina i tūlanga e pei ona iai whontanga i tutonu o le palme. I nā pae inga se fumaleo. O upu, so on talafo ma upu fai, ma fuafuang fai. E makaukia. E matuti. Ai ole ale mia na tupu Samoa malau whahu. Natali le tua o sa paota Samoa. Ina ua sisila mai fofonga o le tapa au i le langi
ta lofa ilo nu. Ia, ta lofa ilo. Wa ulu fale le manufi ai ilo. Ia, le asa. Awala mai ai lo na finangalo e ala le tu musu. Ia te oe le Samoa, ma u le Samoa. O tāle kaini. E tau te whiriwhiri ai. E o tūlai mai i le whātua tua, i le atua. Ina ia mea i ma Samoa e tasi ilu tā. Mua tāle kaini. Tau nuu le. Tau nuu le Samoa i malau whawhunfoka. Ia. Le aso Samoa e. Mana mai tau atu ma le tāpua inga le tātua tunu. E langona le mawhatia o le loto. Langona le whaanonoa o le mawhufau. I lau tāpua inga, ta talo ma lau tāpua inga no nofo Samoa. Ono tūlanga uali el mai. Ono le whaasili au pule. O lau putau tino, e sia o toi whaanau ai. Ina ia te tala mai le mōta si o lātou urufale. Ai sia le mea na tupu Samoa e. I tu tonu, o le aso muli o le whaasfulu li maso o lo whaatonu mai. E le whaavai ina i whaapea na whaatau toi nai. Sui ma malu uma o le mōta sa e filfilia Samoa. Nai mengu. Talofa. Talofa lea sa mai tawina. Ele ngata ina o atu i lātou e tō fia Samoa. E anga i atu i mōta whono. Ai waloka. Waka loka mea uma. Na mori mawina ina uafio atu langa fionga. I le whaamasino sili ma le mamalu o le whaamasinonga i ali i matamaitai whaamasino. Ma le ofisa o whaamisnonga. Loka. Waka loka. Ai sia o toi tautala ai tu ila e pā. Ma whailoa na langona. Ina ua iei le pui pui ngā malu o le malo. Mai le aso na nafi se o mai le aso nei awa. Sui malu uma. O le moto fono i tia whau. Ai sia. A hoi ngā mafua o le kauwhamka. Na mafua o le pulfana. Na mafua o le upufasioti. O puia. Nga ngana i lātou te langolangoina. Ia le hero pipi ma lo lātou te. Ai mafua mai sia. E mafua mai maunga. Langona o le atu. E mafua mai i upu whaolo a taua le taitai. Ma ona sui au wai. Lea na ala langai i lato. Mafua anga lea upui pui. O le mafua anga lea o le ngāru nga whai. A malu o le mango. A wale saunga le mu. O ona taitai. Kwa kua langa i eku i leipa. Ave i eise whaasia. Tu i eise ono langona. Whailoa mai le lolani he ropi pi ma lo lato te tai o lo tau mawhai i a whaafile mu Samoa. O lo tau mawhai i a whaafile mu Samoa. O la sau mai tau Samoa. Le atu pele i ngā i o inga. Ma le whatino ina e le ngata o upu malangona mai le fo fonga o tuila epa ai maise i lato uma. O lo ia i lea vaenga whaapufai. La sau mai tau. O tau mwhai le hero pipi i tū langa o se whaafilemu. O le tali ale tampo ua ai lepo lango Samoa. Misi aku. Misi aku. Ai o le ale mea o lo ta ai i tū atu. Ma ngā tia i whatua la vai i la ngona o le taitai o le hero pipi Samoa. Se o geofo ai o te le maofa. I whainga
ale tangata e totasi. I ta'awilinga o fuafuanga na nā le tangata e totasi. Ale uputau tino le. Ale tangata e totasi. Ai, ua fetoso ina ai whapautolo loi. Ia le wha tō whala ina i le tō wha. Le moe ma se whautautanga. A i la tō, o lo latu lango. E ofo le loto. E ofo le loto Samoa. Mai ana nafi, ma tua atu ana nafi se i o mai le so Samoa ma lau whafonfonga. E la ngona il tampo ua ai le polango. Le misi alofa i tūlanga e pe ona iai tu malo sa filifilia i la tone. Sa filifilia i la tone. O le upu tau tino Samoa e malau whafonfonga. E le i whaingo fie le ala na ui mai ai lana fionga li tamaitai pālimia. Filifilia o Samoa. Le fionga le sa whapito ai mai se lo na uwa. E le i whaingo fie. Ai mai lea le whaingo fie Samoa e. Sao lato uia pea ala o tu lafon. Sa muri tai pea. Ia le sa o le whatutua i le tua Samoa utas. I ala o tu lafon. Mafuanga le sao lato fina wai matui natu pea matau. I lumol tu lafon. Awaya. Na manino le lei i la lato sila. O lo o soli e lato uli tu lafon. Na soli e lato nei tu lafon. Tele o mea sa whapena. Ua whapena o na si la fia i lau tapua inga mamagu Samoa i la watu pere. Ai siya kui lai partaimi. Ai siya tui lai partaimi nei. O na musua le langona o tui la epa. Male hero pipi a nga il whamasinoga. A nga il tu la fono. Ma ole mafu anga le Samoa e o te ioe ma o taliton. Ole tō whālea i lana fio. I le whongwhetalai o le mota. Ma whaua umawanoa. O umawanoa matango fie sa whapena na tu ina mai. Ele tu la fono i ai la tō nei ile amtanga whalua. Whalua unku mai i ele avangoa. O mai kongu e whakakoma. Ta pena ua, fono usu ore atu. Mo mai e ngā lulu e tu sa matowhinga. Ai wala le kaimini. Wala le taimini. Pei ana o ta ua le tele o taimi Samoa e malau whafongfonga. Sele o iai kui varea. I le whainga malo le whatutua i le atua Samoa utas. I lana fionga i tai pānia. Ia e mese fo i tūlai mai. O le official fono i lana fionga. I le whongwhetalai o le motofono o Samoa. Malama lei o latu. Tiu te whai mga nueng whai. Ia ua lava. Se Samoa file mu. Ma le solonga le lei. O whainga malo le lei o le atu. E tai e le tūlafon. E tau muri i ai le tūlafon. O le mai tau nā pari. I tūlanga e pei ona iai. Ia le nei vai tau ma le wha ngā solonga. Tūlanga wa iai le sao le tātu. Oi se a le mimita. Oi se a le mimita i lau filifilinga Samoa. Lea ua tūlai mai ai. Le nei vaenga wha upwhai. Ia se o lako tau upwhai le mesili. Ma fosia. Kala lo kupe le aso ngawi Samoa. Ova ma le piliona. Tupe o lo whapena o nofo ai tā lafu ai le tātu. Ova ma le piliona. Ova piliona. E ngā luenga tele lea le o tau mwhai ai. Ia le tūlai mai o le whātutua i le atua Samoa utasi ai mai se lana fionga le tamai tai pālimia. Mani minsta o tupe. Ina ia auane i whaleto. Le tau tongi. O le tele o le aitalafu o lo aitalafu ai. I lo tātu nuu Samoa. E le ngata le whaletupe o lo lalaki au isi atu nuu tele o lo lalaki.
ina ia aua ne i safa o tau walo o masau whanau tutupu ai. Muni mai i loutou soifua ma le tātou. Ia. E whaingofi. Sa moalo watu lu pele. Pelawa ono o tau mwhai. E wha mataltala tūlanga e pei ona iai. Le matau tia o le aso nei ma le aso na nafi lau wha whonga tāpua. Ia. Pelawa on wha autuina le launga wha tampo ua ai le polango i lau wha whonga tāpua i lau watu nu pele. Le nei tau ni gonrua ma le tā maftang. Ta lofa ua sati e fua le mave ave le fua. Ia. Ono le ti Apollo man tau pulpulenga. Ia. Ono le ti Apollo man tau pulpulenga. O le tātou tu ua lalo i atu i la epa. Ma nisi o lana vaenga. Si fulwat mai manga i ngumela. O se vaenga mana ia wase i tua ngai malos. Ia. Pe ana se. O lato usta ia tūlanga na whaatonu mai e le whaavai teimi e whaatautoi nai. Ia. I lato. Se mungu whapengei ua solonga le lei. Ia le sao le tato. Ia. Ao le tato tūmusu. So le. O mai ngā o i le whamasnonga. Mori tai. Mo mori iai so tau langona. A ngai i le whongwhetalai ma le official whong. Ona ia. A ngā leo tiki o koi wafo. Ia. O leo ua le whatangaina o tau. O nau tau whali tono le mota. Ona o mahua anga hepe i ona tā ua. Ia ma whapepa ina mai e lana whionga. I le whongwhetalai i ate oe tu la epa marau vai. Ia. A whaisa uia i le whātuatua i le atua sa mo utasi, alo le tū la fono, ma le whamasino, ai si atu i la epa, e te leu ia i alo le tū la fono, ma le whamasino. E whina winai i la au tau mau. Ai le o lo tau, whātāsina ina, o le pa ia, o le aina salepi, i tai o e kale sia o le tātu. Ia. Al fsiri. Firinga, aia. Wale ngata ina whaasifo e taitai o le e kale sia katolito talo whai. Aia isi whaifia. Aia taitai o e kale sia so whatasi. Malolako sawa valiaku i ake o e malaua. Aia ala na fionga ili au malu o le malo. Ma le sui o le fono o sui tofia. Le masiofo ma le whalipu. Aisia. Aisia. O ai ea oe tui la epa. O ai ea oe tui la epa. Sai lele marie lengoi. Wa saanga Fatino inai nei tūlanga whapenei ua lai loa le atu. Iona taitai. Ia. Ua lai loa le mamalu o le atua e ala. I sulwa aia o le atua i to tonu o Samoa le au whaingarun to tofi le atua. Ua lai loa le tāpua inga ai tu malo i nuu mafio anga. Mai lava i maunga tele. E o lava i seu pito i titi o alo mawhana. O lai loa. Karu oe kui leipa. Alo pito tino na al tampo ua ai le polango Samoa. No. Pelava ona ou tau whai tele o tātou maftanga. E whai foi. O le wha lele a oe maita. Ia. Ona mea ea kaulava wanga ang whawhelei mai ao langona. Ma whaalele mai upu. E tau te talai. Ia. So on kalafo mai langona. I le pa ia man mamalu o Samoa. Ia. Ona lea. Ona awa lea tātou te tali.
Se le ai. O Samoa, o le atu tofi. E le o se atu utaliola. No. O Samoa o le tofi o oe Samoa, ma o le tofi o pari ili nei e talno atu. Ja. Le saolo tonga le nae whaali e o tātou langona. I lau tāpua inga nofo, ma lau mai tau nofo Samoa. Ja. I o tātou ta i safa pēnā ona e filifilia. Mo tātou pōfia. No. E leo ngi sifi i lātou. E leo ngi pule i lātou. Ja. E leo ngi tupu fo i lātou. A o ai i lātou. O au nani au ngā i lātou. A wā oe Samoa. A wā au Samoa. Ai a. Le ngarunga ia le atua. Le atua e wha vai ai. Lo tātou. Ja. O puta kino. Ua. Sopol sami le tūlanga i pe ona iai. Le vāta puia ma le vānu nofo. Ja. Le vāta puia ma le vānu. Ja. Te leo tātou maftanga Samoa e. La ngona o le atunu, la ngona o taitai o e kālesia. Sa avele tu musu ma le tu alalo i atu i la epa. Iai. Pe lava o le tāpol kalame e whai pēha. Ave iai li wha malo ma le wha aftai. Te leo nei tau sanga sa wha pēnā, o na tūlai mai ai. Ia, le hero pipi, iai mai se foi o ia sa aveam pāle mia ma nisi. O toa, o lea foi vaenga whai sa tūlai mai e te tai ilu tātu. Awa ngāgu en whai ma le atina ino Samoa. Ia. Ma le atina ino Samoa. Hei wangi. Ia. Ina ua mai tau watu. Ia. E Samoa poto. Tūlanga ua ngai ai ia le pūlenga. Atuila epa ma le hero pipi. Na tu mumusu ale atua. Na tu mumusu le nganga o le atua. Ile pa ia man malu o Samoa. Tu mumusu. Ua tāle taimi. E tau te se ai la au tau lango, ma la au tau whaatua tuanga. Ile taita ilea ma lana vaenga. Pafuisia. Ua sisila le langi le tūlanga o le ao i o Samoa. Mapuanga na. Lea na lai on tūlai mai. Le whaatua tua i le atua Samoa tas. Leo e filfidi ai. I le ulua i taimi o le tala whaasoro pito o le tātunu. Ai mai se le vasa Pasifika. Le tamaitai e tūlai mai. Le afionga i le sao na whapito. Fia me na ami mtafu. A vea ma pale mia o le tātu. Ia. A vea ma tai o le tātu. Ia. Ulangala. Ia. Samoa e malau whafungfunga ngai pela wa. Kaku mafukanga masangi ia. Ia. O le awatu ma le au mai. Ia. Tūlanga e pe ona iai. Ia lau tāpua i whafongfonga. Ia ai mai se fo i tūlanga e pe ona iai. Ia le tāpua i mai o le tātunu pele o Samoa. Ia. Maupu whai o le tātunu. Ia. O lo tālia i le taimini nei po whea o iai. Ia se fina ngalo i lana fionga le tamaitai pālimia. Ai mai se fo i. Ia le whafonga o le fono. I lana fionga i le whongwhitalai. Tūlanga e pe ona la ua sāwari ai le maota o lana fionga i le au malu o le malo Samoa i le asone. Ma whiutanga. Pe lava ona saunoa o tamaitai pālimia ina ua. A fio mai le a fionga i le au malu o le malo i le pale mene i le asone le ai. A fio lau fionga o maa ua e sāwari atu. A le an whakau. Na whātau nuu. Le sāwa wali iai o le tamaitai pālimia ma le whawhanga whetalai o le mota o le whono o Samoa o loo tālia
o lo talia le aunga ma le wha mo moe o le tu o lalo. A lana fionga i la malu. O lo talia fo i le tu o lalo. Mai tai tai o e kalesia i le asole nei. Anga i atu i lana fionga i le mai tai pālimia. Ai mai se le fonga whetalai o le mota. Ona o tu langa e pei ona. Ma na o pe i ai. Tuila epa ma lana vai. E mumusu e o i le whamasinoka. Ai ua whao ngā le kalesia. Ua whao ngā e kalesia. Ua whao ngā oi Samoa. Ua whao ngā au Samoa. Ina ia tau lau. O le mea o lo manao iai. Le ti Apollo mana. Talofa. Ua sati e fua. Le ma ave le fua. Onole. Onole ti Apollo. Mana. Ya Samuel ua tunu pele. A fai o le asa u whaafonga i la ngona whaatampo ua ai le polango i le aso le nei mala auto o una. Ya o te. Aso swatu malu i puenga i lau whaafonga ta pua i Samoa. A pe lava mai le amatanga o le nei aso ma le ta maftanga. E ta ua le taulongolo. E tupu fo i le whaatutua ona o le taulongolo. Ai o la ngona mai le fatu ma le loto o la autou au auna. Ina ia morita i ai se tātou tu mumusu. Mo mori ai se tātou fo i pitola au o mafaufaunga ia i la tone. Ina ia se i fai mase fua tūlanga. Ona o lea e tā pua ina nofo sama. O lo tā pua i talo le aina salvi. Io o tō whaipa. I tūlanga i pe ona tutofi ai o. La wha umal kako mafkanga. O mauti noa ia i tū malo e fitu o la wha pena ona to e foi. E whai ala tō whainga palota la iti. E pei ona whonga ina. I le urua i aso le aso na nafi o le whontanga. I tutonu o le palimene o Samoa e lana fionga i le whonga whetalai. E pei ona ia tauri menai. Ia tūlanga e pei ona whai lo mai. E le ofisa o whamasinoka. O mauti noa. O le se fulu marawalu i atu ila epa mana vaenga. Ia lea ua ufari atu. O le upu tau tino o papari. O lo iai li tūla fono. O lo iai li tūla fono. A whaina lātou mūsua. A whaina lātou te ena. Tūlanga e pei ona tau mawhai mai ai. Ia le whainga mālo o tūla mai nei. A e maisia li tūla fono. I le whamasinonga. Ma ua lunga le atu. O mai. Lua ava ngoa ngkui ai. Lua ava ngoa. Nea la ua koe fikinge. O toe fikinge. O le tari manino. Ale au auna. Mar por kalame whaatampo ua ai le pola. Aso le. O mai o i le whamasinonga. O i le whamasinonga. Tu i la epa mala au tō vaenga. O i dae mawai le tali o tō langona. E mawai ai le tali o lo o tō mana. O le whamasinoka. Ia ona molita i ai leo se tātou tua lalo. Ma se langona whātau waa whātampo ua ai le polango i lau whaafonga tā pua i Samoa ua atu na pele. Ua so ngafa ua ulu ngafa o Samoa. Pelawa na uta ua li tele o teimi o le tātou maftanga. O Samoa o le ainga e tasi. O le ainga e tasi. O le tua lalo ia mau pea le tō vai.
I le pa ia, ma le mamalu si o tātou. Ia. Tātou tau whai tatalo i le tua. I lona fina ngalo malam lama e ala il musmusunga alo na ngang pa ia. Ia. Ina ia whapea o na mawai le file mu o tā ua Samoa. File mu o oe, ma le file mu o. Ia. Tātia. Le polokiki a kamaia. Ia. Tātia ese, ma oe le Samoa sa ili malo. Le polo lea o lo kiki, e tuila epa ma le maha. Kaki ese. A fwoi se. E me i tua, ai amo e oe. E amo e oe, e safai oe, ma loutu o lua, ma lau whanau, ma lou waraka. Ongo mea kamai. Ia. O loo iai li tu lafo. E a ngā ia i lato. E fi nau inai. Ia tu langa e pe o na lato tau mo whai ai. Ile nei vai tau o le soifuanga. Ia. Tātou tau whai te talo whatas. Sa moai le atu pele. A whai ua whasifo. Ia le pa ia i lau whainga luenga tutofi e le tua moana taitai. A. Samoa. E le fia malaia. Pari i malona ai. O te ioe fo i. E le fia malaia oe le Samoa. Pe a whai. E whasifo. Sulva ia o le tua. I tu tono o tātu. I tu langa. O le. Ngasi a malo. E pei ona. E silfia ma o biloa. Ia, tātu tau whai te talo i le tua. Ia iai le wha maanga longa ia i tātu. Ia. Ia iai le wha maanga longa. I lo tātu wāwhianga iai. Ma lo tātu te mā o i langi. Ai meisi le wāwhianga iai. Ko oe le Samoa, mā u le Samoa tali tonu i le tua. Ma whale tui o le tātu. Ia. Ia. O le tua lalo lea. Al tampo ua ai le polango. Ia ma le tā mawhitanga whai pēr Samoa. Ai mai nei taimi la wātu pele. O ua lofana. Mo oe Samoa le atu pele. Ia mana pēr lau tāpua inga la wātu ue. Ia mana pēr lau tata. Ai kāki koe whiro ai. I se isi aso la tambai. Ili tāpua kalame whai pēr. Tampo ua ai le polango. Ai mai taimi nei la wātu pele. Ah. God bless Samoa. And I love you. My dear Samoa. Soifua, ma ia manuia la wātu mo pele. O la auto o auna mal por kalame. Tampo ua ai le polango. Pali i fio i waa ta ula mo le lua. Soifua, ma ia manuia.